kali ini kita bakalan terjun dari ketinggian 3 meter. Alright. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya. Satu, dua, tiga. Ini. Ya. Oh. Woi! GG, bro. Ka TV punyo, bro. One again, one again. Zero lah, mah. Tagak, tiang, tagak, tiang. Ya, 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 ya. Ah, siap. Tojun nak baliak-baliak lah. Oh. Itu udah tu mabuk deh. Dah elok tu boleh bawa deh. Sakit. Kerekak deh. Dingin. Woi, nyubuak, woi. Nyubuak. Nyubuak tu. Semuanya itu dah sakit. Hah? Oke, oke, oke. Ah! Jalan, ya. Nenek takut. Oke, guys. Sembunyi dulu. Siapa ya? Sakit. Oke. Aduh, minyak. Yang, ngenyak, Yang. Kena, Yang. Aku dah doa. Weh, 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 weh. Ah, cak, kan video dah, dah video. Dah, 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 dah. Nyebut dah siko. Siko tu. Monggo. Dah, ngah dah. Oh, ngah ko. Aduh, no, nan anak atai ko, guys. Ah, ngah dah, nak so. Dah, dah, elok bawah dah. Ah, iya dah. Takuik dah pertama. Kiro atai ko. Video, video nah, buka baju. Waduh. Tentu dah. Hei. Aduh, sampai mandi surang baru tibo dah. Eh, eh, jalan. Ya, nah, dah. Hah? Weh, iya ni. Weh. Cubo. Ya. GG, bro. Ada orang salto. Sip. 3 meter, bro, 3 meter. 9 meter. Satu, dua, tiga. Woo! Satu, dua, tiga. Yo! Wow. Eh, salto, bro, salto, salto. Lah. Ya! Wow. GG, bro. You already know me, SAGE. Gas pedal, gas pedal. Satu lagi, satu lagi. Salto ngah ko? Percobaan. Licin. Nanti sabar dah. Apa? Nyanyian lah, nyanyian. Papa, papa. Papa, papa ikan. Dah, gua selalu suka din. Subscribe, bro, subscribe. Subscribe, bro. Oke, oke, kamera depan. Yo, yo, yo. Lah, kita ni dapat lah. Coba. Salto, salto, salto. Eh, roll mah. Dingin, bro. Salto, salto. Kijang duo iko. Gagal, bro. Habis apa ya? Salto jinyo jir, eh, bro. Wah, mati. Oke. Itu video yang tidak bermanfaat dari kami. Semoga semua penonton terhibur. Oke. Cuy, di bioskop, guys. Jangan lupa like, subscribe, and comment.